Jesz nié, bò jesz ni móm napisóné żódny ksążczi. Të nie brëkùjesz, to sygnie blós, żebë chto nagrôł, co të pleszczesz, i të môsz szansã na Nobla. Le sã nie pòdkôrbiôj ze mie. Doch nicht cã nie pòdkôrbi, kò to je prôwda. Jo? Wë tak pò prôwdze mëslita? Në, pò prôwdze jô nawetka nie rozmiejã cëganic ani starzëc. A të? Jô? Jô ani nie wiém, co to je starzenié. A co to je? Stôrzenié to je stôrzenié. Taczé tam zmëszlanié. Ale jô téż nie rozmiejã zmëszlac. No, w kòżdi gôdce mòże je cos prôwda. Trzeba sã brac za to pisanié. Le jak tu zacząc? Trzeba wierã nôpierwi wiele czëtac. To kòżdi lelek wié. Jô dërch czëtóm. Le jesz trzeba czëtac mądré rzeczë. A chto tam wié, chto pisze co mądrégò? Jô wiém, nômądrzészé są szpòrtë. Jô je czëtóm dërch wkół. Przeczëtóm wama jednégò. Piekôrz pòdarowôł szczec kùcha dzeckò, co z matką przëszło. Matka chcała, żebë dzeckò pòdzãkòwało. Tej rzekła: „Jak ju të rzeczesz, jesz jednégò”, pòwiedzôł knôp. To je fejn, ale z tegò mądroscë za wiele nie przëbãdze. Ale to doch wëmôgô pòźna òleje, żebë to tak fejn òpisac. Mòże, ale jô znajã lepszi szpòrt. Hewò. Do jedny rodzëznë szedł szkólny. Mëmka widza gò przez òkno i chùtkò rozkôza knôpù, żebë nëkôł szkólnémù wrotka òdemknąc. Knôp ani nie durnął, le spitôł. Jô wiém, òn spitôł: „A chtoż to je taczi nen szkólny?” Jo, a mëmka òdrzekła: „Nie wiész të, kò to je ten, co wszëtkò pòtrafi?” Jo, jak òn wszëtkò pòtrafi, tej òn gwës pòtrafi te wrotka so